Hai guys, bertemu kembali dalam segmen Masak Apa Bro bersama dengan saya Bro Rizwan. So, hari ni saya nak masak ketam. So, ini adalah bahan-bahan dia. Kita ada gula, garam, kita ada asam keping, kita ada bawang merah, bawang putih, halia. Kita ada guna cili kisar, kita ada sos Thai, ada sos tomato, dan ni kita pakai telur ayam 2 biji dan semestinya cukup rasa Maggi.
guys, kita punya ketam tumis sos Thai dah siap. Style horizon lah. Alright, kalau suka dengan masakan ni, dengan video ni, boleh like dan share. Okay, kita jumpa dekat next episode. Okay, bye.